Hello, againn agus táhar géad míle fáilte an seo. Is mis Stiofán ó Farrell agus tá an seo le leabhar slí bhíonn má le cén chuí á an scríobh. Tá mis mar chuid go bhana ceol de bheanam Seo Linn, agus bhí muid ag obair bliantach in áit de bheanam gulaiste legan i gulmara. Sin an áit a chasmuid ar chéile, sin an áit a thosammuid ag scríobh cheol lí chéile, agus sin an áit a dólammuid ar go gailge chumá. Bhí muid ag ggéire ó an scríobh darnáid. Banna, ceol, nua. Bhí muid dearfacha éis coppla rudaí inniu an seo an siúd ach níor aon órán dar go tain ein. Bhí muid ag cas le drám ála dar bheanam Self-Help Africa. Agus bhí siad sin ag rálinn an bhfuil sibh sin ag ggéire ára an scríobh chuine agus gomhaid go dtí áit álinn in Africa dar bheanam Uganda. Scríobh muid óran an sin le tuairte bhála go gachtaine. Raibh, bhí muid ar bís, tuairt muid cámad áran. Cén cinál áran a scríobhach muid? Áran sásta, cínte. Áran le teachtareacht jaas, freisin. Bhí túsa, ach bhí muid ag ar an táin a scríobh agus muid san Africa. Ach, níor muid ag ggéire dul an gan tada, mar sin thosaigh muid ag smaoinemh. Éist go leis an geolanis, smaoinigh í fí fún nó rud cínte ach thiocach isteach do chuige. Sin fún. Sin ceanna. Now tá lead in ar mana ceol dar bheanam Keith. Agus bíonn Keith ag casa an dahabhar gitar, an bass an dahabhar gitar, agus bíonn sé casa an mandolin. Bhí sé sin ag siúl, lámháin, thuas I mbaile átha clia. Agus bhí sé ag siúl ar an trát ag smaoinemh leis féin. Bhí sé brala rudaí aisteacha a bhí ag tarlú. Bhí sé feiceann ar na forgaibh, ar na daoine bhí ar na seáil, agus dúirt sé leis féin. Why is the world so strange? Scared. Why is the world so strange? Why is the world so strange? Do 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 do. Ooh, sin smaoine. Tháinig sé chuine agus such a lads. Tá smaoine bheith. Tá smaoine bheam le haidh fún gon riff. Okay, well sin rud amháin atá ag tastal. Riff. Yeah, riff. Bíonn sé sásta, bíonn an a bheith deasa leis. Sin rud amháin. So hí muid síos. Tá lead in ar mana ceol de bheanam Kevin, agus casan sé sin an bosca ceol is brá leis an trad an ceol sin ceol a chur an daoine ag deasa ar fud an dam. Agus hí sé síos leis an méid. Do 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 do. Is it check? Do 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 do. Agus an bhfuil is a bhí muid ar bís. Bhí riffa agus bhí smaoine bheith. Céad eile a bheith ag tastal. Well, céad eile atá ag tastal an órán ar échoma. Na né bheith sásta, tá riff, tá píosa go tunlachan, beit cordi. Smaoinigh íon sin a fá second. Céir iad na rudaí eile a bheith ag tastal. Agus donach sibh ag sí sa mala, ag tríal ar an scríobh do hain. Céir iad an fún nó melody a chura leis na cordi seo. Éist giló a fá second. Seo den mo guitar, mo bhébí, mo leanahín. Tá má hello ceachta tú go bhá, se gúnig go má. Tugann sé seo mo chola lumsa sníe. So an piece of bhí mu a casú sin ná.
casa guitar. Ach céir atá siúl agam an áíre. Níl ach chearra rud siúl agam, agus sin ag na códaí. An ceann sin é D. Well, le capo sin F. Siúl ceann eile. Is málam san ceann sin. É sin ceann seo? Agus an ceann déarnach? Right. Sin chearra chord, alright? Níocha fan géad go na chórán dam. Ní úsáideann siad a chearra chord, agus is tí sin iad. Fáin go bheiceamid. Úsáideann sé chearra chord sin. 1, 2, 3, 4. Para chuáin, na beidir. Mi para cheile. Mag was er my show. Nach moet je ervan different. Eens de show. Táimid Sásta is brala malansha loye oye oye Tá go leor bailach gur féidir leat an chearra chord céanna a chasa. Go leor bailach achas tá siad ar fád ceart. Nuair bhí muid ag síos dó, bhí riff ag Keith. Do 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 agus bhí Kevin an é chasa. So dúirt mí sin, tá muid ag gearr rudaí sásta, súna me. Beidir é sin, nó beidir sin? No. Ag dúirt do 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 Bhí muid ar bís. Bhí gá rud againn sin. Bhí an riff agus bhí an guitar freisin agus nuair a chormas a chéad bhí muid a ggéar a bheith deasa agus bin díreach rud a bhí wein. Nis, céad atá wein í sin. Tá smaoinemh againn, tá riff againn, tá ceol, agus tá an guitar, tá na cordúin. Bhí muid a ggéar a fún deas. Fún. Céad is bríle fún. Fún, sin é an rud atá sin sa riff sin. Do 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 do. Sin fún. Ach vinna bhí a chas é céibh ar an mosca ceol. Bhí muid a ggéar a péidir rud a cinnt a chur le haidh versa. Well, is that nuair a thosaíonn óran agus an chéad a chloisin tú an chud is mú go lán ná an versa. Thosann siad ag inseacht rudaí. So thosann muid ag smaoinemh, cén cinál versa atá wein? Muid a ggéar no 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 níl. Níl sin sásta agus ní muid a ggéar a bheith deasa sin. So bhí muid héis etils hall go dtí Uganda le South Africa agus freithmuid an tír álann seo le riff agus le cordaí. Ní raibh aonad eile againn. Agus bhí muid faoi bhrú árán a scríobh. Sin ar an bág ar an sin, bhí muid ag ggéire árán a scríobh. Bhí muid ag
Costa le daoine ála, bhí siad ar fad chud deas, bhí an dhrian ag talamh go háirt sa spéid, bhí muid ag gimar soccer lo, bhí muid ag má, bhí chomud ar scoil lo, is cuimhne a bheith sí síos a rang mata, bhí sé go hálan. Haine sé go mórmhórling a bheith lí amach faoin ngíon. Agus dúrmuid, cámad rudacíns, mád leis an ngíon, cámad an rud mothúcháin sin a chur amach. Agus bhí muid ag ar fún. Cén fún, cén do a chumad an. Do-do-do! Ooh. Do-do-do! Do-do-do-do-do-do! Do-do-do-do! Do-do-do-do-do-do-do! Rimmuid go dtí seomra, formmuid an guitar, formmuid an bosca. Do-do-do! Ooh, so bhí smaoinemh bhain le haidh versa. Iontach! An sin bhí muid ag smaoinemh. Cén fún a úsáid muid le haidh cuarfá. Cuarfá. An sin chomad amach. As an seomra, lá difriúla bhí an, bhí muid an sásta, bhí riff againn, bhí an píosa sin ar mosca ceol, bhí an guitar againn, bhí an versa againn. Anois bhí cuarfá againn. Cuarfá. Now bhí muid an sin, agus bhí muid ag obair leis na daoine seo, agus bhí muid ag marachtáil leis na daoine seo, agus smaoineamh muid. Fuain bhrása sin, ar scá a chéile a bharan na daoine. Is málam an bhrása sin, ar scá a chéile a bharan na daoine. Ar scá a chéile. Da-da-da-da-da, ar scá a chéile. Da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da, da-da-da-da, da-da-da-da, da-da-da-da. Nach raibh muid a chosáasta an lá sin. Smaoine, bhí an riff. Bhí muid an go le deasa le sin, yeah. Céad eile bhí é. Bhí an versa. Agus bhí cuarfá. Bhí muid ar an mealach, agus bhí ach fós bhí go leor le duine. Céad é chéad a deile níos sin a bhí wain? Smaoineamh muid, mád le ceol, bhí riff againn, yes. Bhí cordaí againn, yes. Bhí versa againn, yeah. Bhí cuarfá againn, lyricí. Bhí ar an lyricí a scríobh. Agus sin ród an tábhachtach ná lyricí scríobh. Cuid is mú béidir go óran scríobh na lyricí ar dús agus an sin an ceol. Linne leis an óran seo scríobh muid an ceol ar dús agus an sin na lyricí. Ach brahan sé. Bhí ceol sásta againn. Bhí sé bunathe ar mothúcháin agus ar deasa agus a bheith suas agus. Sásta. So hassta wain lyricí sásta a scríobh. So, an rud a rinnemuid. Hí muid síos ag babhart taobh amach. Bhí an crán mór mílteach an acilinn, bhí éanach a thuas, agus bhí daoine ag éicear daoine ar all an taobh agus bhí an balla go hálainn. Bhí sé te an lá sin. Hí muid síos agus dúrmuid, céad is brálinn faoin áit seo, faoi Uganda, faoi Kayunga an Táimid ar Mala. Céad is brálinn faoi. Dúirt daithí, just a bheith lí amach faoi hatnimh na gréine. Daithí.
Líamach faoi háitnimh na gréine. Well, bhí an chéad lína ein. Agus bhí mu a ggéire, bhí mu a cápeán, bhí mu a cóta bhúda cinnta na scríobh síos, mar ag bhí is ein. Bin an lína bhí wein. Líamach faoi háitnimh na gréine. Ok, éí bháin ag tarings. Ag tarings. Ní bhíon, ní mar sin. Éí bháin ag tarings. Bhí bhúda cinnta nasnamh. So bhí ar an sí síos a ríist, agus bhí ar an smaoinemh, céir iad na rudaí a hastíonn le haghaidh lyricí maithe. Rím, siúlaí. Tá sé cinálín ar nús dáin a scríobh nach chuil, an mín sibh sé a riomh ag scríobh dáin sa rang, nó fiú leat-hain sa mala. Is brán am héana bheith ag scríobh dáanta, nó ag scríobh lyricí, is mar a chéile iad dáin agus órán, mar an géala iad. So dormant's right, tastíonn rím. Cé is bríle rím? Tá, lá, sin rím. Balla, falla, sin rím. Cé a lefachan? Bárán. Ag clárán. Dat er van geleerd als zo aangegelen. Ach, je moet chies. Líamach fi háitnimh na gréine. Éine. Léine. No. Líamach fi háitnimh na léine. No. Den doort chéad. Céad fúla chéile. Chéile. Éí bháin ag tarings le chéile. Fioch moet soos an gitaar agus an moet Líamach fi háitnimh na gréine. Éí bháin ag tarings le chéile. Yes! Whoa! Yes! Bhí muid ar an malach. Lína a hain agus lína a dó den versa scríobh. Flach muid sos an sin mar níor muid a ggéir an numar go brú a chur ar an hain. So, bhí muid ar an malach leis na lyricí. Bhí an versa scríobh againn. Líamach fi háitnimh na gréine. Éí bháin ag tarings le chéile. Siúl ar slí an téithí na daine. Láb is féidir éo an ghéine. Versa a hain tic. Anis an córfa. Ach, bhí cinálín acra English an córfa. Bhí head start againn. Me an cuivalín. Hánig an smaoinemh le an córfa as frása. Si ben an cuimúir an frása. Bhfuil? An frása a bhí an ná ar scá a chéile a bhaireann na daine. So an cuivalín an fún. Da-da-da-da-da, da-da-da-da-da-da. Ar scá a chéile faoi has na gréine. Ar scá a chéile faoi bhrat na spéide. Versa agus córfa ó an lá sin bhí muid sásta. Bhí muid an sásta. Anis bhí riff an pí a deasa. Bhí na cordí ar an gitar. Bhí an versa. Líamach fi háitnimh na gréine. Éí bháin ag tarings na chéile. Siúl ar slí an téithí na daine. Láb is féidir éo an ghéine. Bhí córfa ar scá a chéile. Bhí as na gréine. Ar scá a chéile. Bhí bhrat na spéide. Ó, bhí muid ar bís. Bhí muid ar bís. Now smaoinemid, thug muid sos an sin. Chum muid amach. Ag spree soccer, ag gimmert, agus ag caint leis na daine a bhí an sin. Agus dúirt muid le, céad is brá líb a dhéanamh. Agus bhfuil is dúirt siad linn rudacíns an difriúil. Rudacíns nach bheicá go mór an really in éidean.
A rud a hála, bhí muid is seomar ag duna mata, sa ranglo. Agus hána muid amach ag am sosa. Now, is cuimhnum nar bhí mise mo gasaró go goll ar scoil, an chéad rud ar rinne mise na chuma díreach go dtí an farc felle agus thosa mé ag immert pelchailech, nó soccer. Gach lá an táimir fad. Bhí mo cáirde, bhí si gur bheith ag bhréine a chéile, bhí cáirde eile lom, bhí si gur ómáíocht immert, cáirde eile bhí si gur siúl típil agus cant, cáirde eile bhí si gur bheith ag sprí cartaí. Ach ní ar aon duine mar rang, a chu amach ag sinnim drumí a mo ar an glós. Sinnim drumí a mo ar an glós, ag casa drumí a mo ar an glós. Ceachna amach si an is níl. Sin éon drumí amach ar an glós. Ach, ag Kayunga, Uganda, san átar muide, bhí. Ní bhí mar an báistí, mar sin ní chatú do bhúirte staach gachúir, ach bhí drumí aontacha. Drumí dar bhanam djembés, drumí dar bhanam bongos, bhí si lús as a láva, bhí si harbar. An rud is ggéireachó an seo an éireann, ná an báran. Smuoinim sé ar márán, is drumatá. Ach an djembé agus an bongo is druma costa sin márán agus ach casta mar sinna. Ach ní hinach chuoine chasta báran. Chasta báran mar seo. Bhí rithim den chéad sco ag na daine seo. Agus bhí muide ag ar a rúnaí bug an rithim sin a chuirteach. Sprálam sa rithim. Sprálam sa crag cheol. Cad spríle crag cheol. Crag cheol, sin éon cheol a dhéanam tú nuair a bhfuilm tú rud a cíns. Ba bhfuilm tú báran, ba bhfuilm tú druma, ba bhfuilm tú djembé. Céad is féidir in a dhéanam. Líb sé samara. Beidir nach bhfuil drumí ad an sin. Beidir nach bhfuil báran ad an sin. Beidir nach bhfuil djembé ad an sin. Ach, rud amháin atá ad ná de churp. Ok? Ban is siúl a seo. Bhfuil éon den anna sin éana. Sin ceol. Sin ceol. Sin ceol. Sin ceol freisin. Na cha. Fechar seo. Nis tá mé ggéir go mé tusa lumsa ag duineh ceol. Tá rud a cíns an seo ham dar bhanam loop pedal. Tá súil am go dhaoibh seo. Ar dús bára, tá mé ggéir gach duine an sin agaibh smáile. Mé ggéir go dosa si bliana seo. Now, muna bhfuil si bliana sin íana, tá si carcailóir. Fáid a chud méach a bíte chuin. Go sí sé a chud clúna, agus go. Mar sin. Go dá séh, agus fan go bheith. Cloiste ba. Sin duine a bháin, sin mise. Beidir chur mé mise a rís, duine eile. Duine eile beidir. Dúnig íor súile. Tá sé cinn in ús báisteach nach chuil. Fan go bheith go. Bannig í tríle seo. Sibh gaí ag teachta isteach. Ó, tá sé gaiir níos báistí. Now, rudaí eile.
But the North Food and shit, that's a news going to Bosch in a hood. He's going to get up or on brawl for sure. Agus tá mé sáteistí Tá sé car bastí tíomh má Agus tá mé sáteistí Chéad a ceapsib sé faoi sin. Bhí sin nuas go raibh sé car bastí nach ra. Tá mé sásta go mé tirim inis. Smaoinm with an ish. Sinning cinna rudda a bhí muide I ggéar chur seach san óran. Ní rud cinlín brónach. Smálam sa hanga chéile ach ní leis an óran seo. Agus cuimid í céir a bhí ang ríist. Bhí riff againn, bhí vers againn, bhí corfa againn, bhí muid ggéar crackheola chur leis. Bhí muid beag nach an ach bhí rud a cínt in asnamh. Bhí muid ggéar níos mú daoine háirteach. Chéad a bheáin. Fach muid ná písa chur seach an gcorfa le go mach gachtain an a bheith Seo Linn. Fan go bheic muid. Okay, it's smálam san písa sin. Fan go bheic muid den muid Rudaí lúpal. Sin duine amháin. Sin mise amháin an sin, canna, chumas duine cintile. Burst in it. Basic chords you can tell. Chormaid an a gachrod agus bhí an tóran beagnach réití ag an deire. So, ó thuas go dtí an deire. An chéad fhíse, féach go sin an chana lam. Líma, bhí hanibh na daoine, daoine bháin
It's the healing. Should I sleep and take it a day now? Love is painted in your idea now. Oh, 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 the grainer, the sky chéad, fhí raibh spéidir, the sky chéad, fhí as the grainer, the sky chéad, fhí raibh spéidir. Wake up the baby boom, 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 wake up the baby boom. So bhí muide an sásta ag an trá sin, bhí fanga bheicmút le gachrad anseo, bhí ceolalaí, riff, cordaí, versa, curfa. Tic! Bhí lyricí againn, bhí rím, bhí siúlaí, dán a bhí an cinelín, agus téma sásta. Bhí crag ceol againn, leis an djembe, leis na drumí, the runnimid peaceable clachta leis an gurp, agus bhí peace beag lugandan, chéad to buibh gumu. An bhfuil aon duine in an, chéad buibh gumu rá. Bánig í trí las. Chéad to buibh gumu, chéad to buibh gumu, chéad to buibh gumu, chéad to buibh gumu. Is brálum san canan peace sin. Agus ag an deire rinne muid tafad nuair tháinig muid a bhile. Bhí muid ansásta le gachrad. Bhí turas iontachain go dtí Uganda, dóla muid go leor faoin tír, faoin daoine, céad smála, cecho sásas tá siad, sprála bheith drumadóireacht, tá siad an go anmhaid deasa, scríobh muid ór an lo agus tháinig muid a bhile lena hafad. A chairde, tá súil am inis, go bhfuil sibse chun dul agus fechad an bhfuil tosa in an ór an scríobh. Smuoinigí faoin geol, smuoinigí faoin lyricí, bhfuil tú gur áir an bránach, bhfuil tú gur áir an sásta, bhfuil tú gur áir an dam, nó bhfuil tú gur áir an atá spríomhar. Banig í trí las, scríobh dáanta, scríobh ceol, bí a deasa, ban tanamhas an síl, ban trí las agus tú má ar an glós, ban trí las agus tú Somália. Banna tú tanamhas, tá mai cínte. Achanis, ag an deire, tá mu benach cruachta, bhhailm a thaispáins chuoibh inis, an fhíseán a rinnemuid le haidh ar scá a chéile. Sa fhíseán seo tá riint gon sconanú a rinneú agus muide I Uganda ag an am sin, agus cloise sin freisin an ceol a hafan muid sa stúdio nuair tháinig muid a bhile. A cháin agus a cháirte go raibh míle maith agaibh I lug as bheith éisteach lom an seo an bhain mise an tanamhas, tá súlam go bhain sibse tanamhas, agus is súlam gur fioc sib sús cúpla rud. An tain rud atá webse, ná go manach sib tríal as órán a scríobh, nó éonrad. Tá mé gur rud a cinnt cruthaíoch web, órán nó éonrad mar sin. Má tá sib sé I ggéire I de cheola a ráid go dtí cuman na bhíonn déanaí a freisin. Guys, tá sib aontach, ba mu sé Stiofán ó Fhard ó mana ceol Seo Linn, tá súlam gúil sib sé ansásta le chuilead, sa síl, sa gachrad, banig I tanamhas písa bheag áir an scríobh,
agus feici me si be gan cinn eile. Seo é ar scá chéile agus slán. Er ska chéad